Ӧшинь сайын усьӧлім, ёгзьӧ ставыс быттьӧ мойдын. Инпо, спокойнӧйджыка. Сьӧлӧмӧйлы кӧдзыд абу пым, мыйкӧ бытшкӧ сійӧ дойдӧ. Туис керӧсса клубын репетиция. Некымынысь вежоннас нывкаяс волывлӧны татчӧ сьылыштны да дасьтысьны кутшӧмкӧ сиктса гаж кежлӧ. Уджалӧ нывъяскӧд татчӧс клубӧн веськӧдлысь Нина Ивановна Римских. Сійӧ велӧдӧ нывкаясӧс сьывны да кутны асьнысӧ сцена вылын. Ин сьыв талун, меся, душасянь, да? Ин сьыв, кыдзи обычнӧ тэ сьылан. Коми песня сьылан душасянь, кыдзи кывзан, мый йылысь сьылан. А талун тэ ин сідз сьыв, меным вот эз понравитчы, кыдзи талун сьылін. Гӧгӧрвоин, мӧд раз ещӧ выль помӧда мыйкӧ, но уна на мӧдам репетируйтны, да? Сьывны ме радейта нин челядьдырся кадсянь. Ме вӧлі, ну, 3 арӧс, наверно, менӧ дед снимайтіс камера вылӧ, ме сэні вӧлі ыджыд сапӧга, пасьталі ыджыд кутшӧмкӧ кофта, шапка, и босьті дезодорант, и мӧді сьывны. Лым, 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 усьӧ лым, розя сьӧлӧмӧ енэж пась. Пым, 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 киӧ пым, усьысь лымсӧ кутны дась. Полина сійӧ боледжык мыйкӧ. Ну, полысьджык. Сійӧ шуан, сійӧ оз, сылӧн сійӧ зэв бура кылӧ, сійӧ и музыкасӧ кылӧ, и сьылӧ бура. Но движениеясыс полӧ, полӧ мыйкӧ. Есенияыс босьт, сылы кӧть кутшӧм песня сет. Сійӧ и кинас, и кокыс, и ставыс вӧрӧ. А Валерия сійӧ, ну, сійӧ, наверно, кыдзи Енмыс сетӧма сылы. Сылы, наверно, особеннӧй талант. Сылы, ме шуа, например, движение вот тадз кад да. А сэсся первойсӧ вӧлі велӧда. Вот кор дзолясяньыс ме сійӧ велӧда, сійӧ тоже вӧлі сэтшӧм полысь тоже мыйкӧ. Ӧні, конечно, нин кокниджык. А первой годъяссӧ вот вӧлі зэв мыйкӧ. Вот ӧні жӧ сідз жӧ и Полинакӧд, и Есениякӧд, накӧд. Тоже сьӧкыд, тоже, наверно, колӧ мыйкӧ. Но вермасны и бӧрддзыны, вермасны и мыйкарны. Шуасны, ми вот ог кӧсйы тайӧ песнятӧ. Ну, убеждайтан, сёрнитан накӧд, бурӧн, мыйкаран, и мукӧддырйиыс вообще бӧрддзасны да мунасны. Быд ногыс овлывлӧ. Ну, сідз, молодцы, девочки. Вот тадзик ми уджалам ньӧжйӧнджыкӧн. Буретш 17 во Туис керӧсса клубын уджалӧ Нина Ивановна. Татчӧ, дерт, унджык ныв-зонмыс пӧ ветлӧдлісны и ветлӧны. Ӧд ичӧтик сиктын позьӧ шуны ёнасӧ и петны том йӧзлы некытчӧ. Та вӧсна тані олӧм пыр пуӧ. Ныв-зон пуктӧны быдсяма сценкаяс да спектакльяс. Велӧдчӧны лыддьыны кывбуръяс да сьывны. Кыдзи шуӧ ань, быд морт вермӧ сьывны. Колӧ сӧмын кужны восьтыны сылысь енбиалунсӧ. Быдлӧн выйым талантыд. Быд челядьлӧн выйым талант. Просто сійӧ колӧ кужны. Дерт, оз быдӧн вермыны, вот тадзи шуин, вот тайӧ тактас мыйкӧ карны, сьывны. Но быдӧн вермыны сьывны, быдӧн вермыны. Ме думайта, мый кӧть кодӧс, ме кымын челядьӧс велӧді, мен кажитчӧ, мыйкӧ ставыс кужӧны сьывнысӧ. Вот ӧні уже тайӧ Валериятӧ, Таня Порсюрова, сыкӧд велӧдчисны ӧтлаын да. Сійӧ даже локтасны тоже вӧлі: «Ой, ме ог кӧсйы тайӧс, ог кӧсйы», а ме налы век шуи: «Челядьӧ, тайӧ тіян ковмас. Мунанныд, петанныд олӧманыд, тайӧ тіян ковмас олӧманыд». И ӧні Таня, вот Порсюрова, мӧдӧд во нин велӧдчӧ гимназияын да, ветлӧ Канова дорӧ, Наталья Канова дорӧ, и сьылӧ, ӧні локтас ме дорӧ, выходнӧйясыс воласны, локтӧ гитараӧн. И сьылӧны, Валериякӧд татчӧ каасны, и мен сэтшӧм любӧ. И ме век шуа налы: «Девочки, я горжусь, гордитча тіянӧн, кутшӧм ті нывъяс менам, а вот не зря ме тіян шулі. Нывъяс, тіян тайӧ в жизни всё пригодится». Вот и ӧні асьныс нин гӧгӧрвоӧны, зэв, и мам-батьыс век шуӧны, зэв ыджыд аттьӧ. Мен, конечно, сійӧ зэв любӧ. Кор ме пета сцена вылӧ, ме повзя, сэсся заводита сьывны да полӧн вошӧ. Меным медъёна кажитчӧ сьыланкыв «Сьыла-сьыла». Сэні гажа, и ме тшӧтш радейта дзоридзьӧс ӧктыны. Льӧмпыв дзоридз кит тыра, тулыс менӧ вашъялӧ, ёна жӧ нин гаж бырӧ, тусов кывсьыс гажъяла. Сьыла, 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 йӧкта, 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 дзоридзьяссӧ ӧкта, сэсся бара йӧкта. Кор зонпосни велалыштасны кутны асьсӧ сцена вылын, Нина Ивановна нывъясӧс петкӧдӧ районса фестивальяс вылӧ. Полина Валериякӧд дуэтӧн петавлісны нин районса фестивальяс вылӧ. Есения, шуӧ ань, тшӧтш вермас. Но ӧні сійӧ велалӧ на видзӧдысьяс дорӧ да сьылӧ сӧмын сиктса да школаса сценаяс вылын. Ме уджала став челядьыскӧд. Менам ӧд не только наян. Наян в основном, коді коми сьыланкывсӧ позьӧ сьывны, вот коми сьыланкывсӧ кодкӧд позьӧ петкӧдлыны, да. А сідз ӧд челядьыс ӧд вӧліны унаӧнӧсь. И седьмой классыс, кодны вот Валерия сэн девятый классын велӧдчӧ, налӧн вӧліны сэні сизим морт туйскӧрӧсаясыс, волывлісны, сьылісны, и йӧктӧны, и коді стихотворение висьталӧ, и сценкаясын тешъясын ворсісны, и быд ногыс. Вот. Но просто мый вот таян основнойыскӧд кытчӧ кодӧс позьӧ петкӧдны. Районӧ кодлысь позьӧ петкӧдлыны, мый вот наян вермӧны сьывны, мый гӧлӧсыс налӧн, мый наян шедӧ налы вот кужӧны, вот тадзи шуин, вот тадзи тэ сьыв, тадзи и сьыласны. Со тайӧ ас снимайтӧм видео вылын Валерия сьылӧ «Титаник» фильмысь комиӧдӧм сьыланкыв. Татчӧс видзӧдысь пыр бура примитӧ нывкаӧс. Некымын во сайын Нина Ивановна Валерияӧс заводитіс петкӧдны республикаса тшупӧдӧ. Валерия пырӧдчис «Радуга», «Венок дружбы», «Сьыланкывкӧд коля» фестиваль ордйысьӧмъясӧ. Да, кор тэ виччысян аслад выступлениесӧ, тэ сэтшӧм кутшӧмкӧ ощущение, мый тэ полан. А ставыс тіралӧ, думайтан, а вот тадзи мыйкӧ оз артмы, мыйкӧ вунӧдан, думайтан, о, господи, ставыс лоас бур. Вот. А кор петан, тэ аддзан йӧзсӧ, тэ велалан наян дорӧ. Мен кажитчӧ петны сцена вылӧ, мен кажитчӧ аддзывны йӧзсӧ, мен кажитчӧ, ме кӧсъя петкӧдлыны асьсӧ, мый ме кужа. Кор сцена саяс сулалан да, аслад эськӧ став пытшкӧсыд нин трещитчӧ, но кыдз сійӧ шуны, вот, он тӧд, мый кыдз тайӧс деенит на. Ты же должна успокаивать, например, Валерияӧс, ме должна сійӧс, Валерия, ме жӧ ог петкӧдлы, кыдз ме петкӧдла, если ме мӧда руководитель петкӧдлыны, мый ме пола, мый ме сы понда волнуйтча, ме ог, ме сылы шуа: Валерия, ставыс лоӧ бур, тэ ӧтнад, тэ татшӧмыс ӧтнад, единственнӧй, мирӧ сэсся некод абу. Пять февральских роз не замерзли под снегами. Пять февральских роз спрятала метель. Пять февральских. Зачастую ме бӧрда пета да, меным шуӧны, мыйла бӧрданныд. А вот от радости. Сэсся ме тӧда, мый сійӧ сьылас, сэсся обнимитчам, сӧмын сійӧ Валерия сэсся шуас: Нина Ивановна, ну кыдз ме сьылі, кыдз ме сьылі? Да зэв мича нылӧ сьылін, ме тэн жӧ шуи, тэ кодьыс мирас абу. Мен кажитчӧ, мый ни ӧти морт оз вермы овны сьыланкывтӧг. Кор ме гортын, ме сьыла кутшӧмкӧ сэтшӧм гажа сьыланкыв. Кор ме кӧнкӧ ылын гортысь гажтӧмтчам мам-бать йылысь, ме, дерт, сьыла кутшӧмкӧ нор сьыланкывъяс. Уна во нин Валерия быд сиктса, районса да республикаса гажъяс вылын сьылӧ коми сьыланкывъяс. Но нӧшта, шуӧ Нина Ивановна, кӧсйысис водзӧ мунны. Пӧшти ас тшӧт вылӧ Нина Ивановна Валериякӧд ветлісны и регионъяс костса да войтыръяс костса фестиваль-ордйысьӧмъяс вылӧ. Кудымкарын «Катшасинъяс» сьыланкыв вӧрзьӧдіс жюрилысь сьӧлӧм. Валериялы вичмис мӧд места. Мен зэв кажитчис тайӧ поездкаыс, сы вӧсна мый ме аддзылі, ну, аддзылі выль кар. Сійӧ сэтшӧм вӧлі необычнӧй, сійӧ вӧлі важ нога. Сэн вӧлі Зэв уна важ керка сэн, да? Сэн вӧлі, да, сэн вӧлі уна важ керка, важ бензоколонка, тайӧ ставыс менӧ зэв удивитіс. Висьмим, пока мунім, Валерия нырыс оз дышит, войвывмылысь ныр лечитім. Вӧлі зэв пола, мый мыйкӧ оз артмы. Сэсся жюрилы медъёна кажитчис песня «Сьыланкыв», ой, «Катшасинъяс». И ме гала-концерт вылын сьылі вот сійӧ песнясӧ. Вот, и виччыси зэв дыр, вӧлі зэв сэтшӧм полана, тайӧ, мый шуасны, кутшӧм места. Мен вӧлі зэв нимкодь, мый ме муні ӧтнам Коми Республикаысь и эг янӧд миян, ну, чужанінсӧ. Сідзи горзісны, даже чеччисны мыйкӧясыс, ну, сӧдӧн зрительясыс, татшӧм даже подарокъяс сылы сеталісны. Морт вит на матыстчыліс сылы, да, сеталіс подарокъяс. Ну, и зрительскӧй симпатия ми кытчӧ эг ветлы, миян век вӧлі сійӧ. Кӧдлісны сійӧ тоже финно-угорскӧй мыйкӧын, и сэні кыдзи прямо горзӧны: «Браво!» Горзӧны прямо, сійӧ на только заводитӧ помавны, а сэні горзӧны: «Браво, браво!» Прямо клопайтӧны, сійӧ кӧть мӧд пӧв ещӧ примитасны. А даже репетиция вылас сійӧ только заводитас сьывны, и сылы прямо ме дорӧ матыстчӧны, ме дорӧ матыстчӧны, прямо шуӧны: «Ну, кысь пӧ ті татшӧм девочкасӧ аддзинныд?» Но мися, выйым жӧ. И вот ветлӧдла, мен окота челядьсӧ петкӧдлыны. Потому что окота налысь, мед аддзисны йӧзыс. Вот мен тоже сэсся любӧ. Районын кор петасны менам челядь сьывны, да, а коми челядьыс абуӧсь. И кор горзӧны: «Браво!», да, сэтшӧм жӧ йывса кокни, сэтшӧм лӧсьыдлӧ душаын. Думайта, вот гордитча, мый ме вот тайӧ нывъяссӧ пӧ пукті, да кутшӧм мича менам нывъясыс кыдз сьылӧны. И кор петӧны да шуӧны: «Ой, кутшӧм мича нывъясыд тэнад сьылӧны», сэтшӧм жӧ нин любӧ. Вот, наверно, сы радысь и челядьсӧ. Ну, а вот ме кӧ дугда, вот ме дугда уджавнысӧ. Ладно, Валерия нин ыджыд, кытчӧкӧ гашкӧ мый карас, а Полина да Есениясӧ ме кӧ дугда, ну, код найӧ сэсся ме кындзи лэптас. Нина Ивановна шуӧ, сылӧн семьяын пӧ ставныс сьылӧны либӧ гудӧкасьӧны. Но некод, кыдзи и Нина Римских, музыкальнӧй грамотаа торйӧн некор абу велӧдчывлӧма. Нина Ивановналӧн кывъяс серти, сійӧ бура кылӧ музыка. Ачыс сьылӧ. Гӧгӧрвоӧ, кыдзи сьылӧны артистъяс, да старайтчӧ велӧдны. Татчӧс клубӧ и верстьӧяс, и поснияс волӧны. Ань шуӧ, быд ичӧтик морт вермас сьывны. Колӧ сӧмын быд зон-посни дорӧ аддзыны колана кывъяс да эскӧдны. Сійӧ ставсӧ кужас да вермас. Вроде бы и локтан удж вылӧ, да нинӧмсӧ он кӧсйы, нинӧмсӧ. И гортад мыйкӧ лоӧма, и бӧрднытӧ окота, и ставсӧ. А заводитан сьывны, и всё. Особенно Валерия сійӧ кылан, всё, сійӧ и бӧрдан кӧнкӧ, и ваксян, и став. И Валерия, Таня локтӧ, вот даже карсьыс локталӧны, кодӧс ме велӧдалі, да, локтӧны да шуӧны: «Вай, Нина Ивановна, ми сьылам», да ради бога. Ӧні на Новый год дыр шуа: «Ну-ка, давайте, нывъяс. Давайте, зэв ӧдйӧ минусовкатӧ мый кара, ме сейчас включита и зэв ӧдйӧ сценарийад и сьылыштанныд». Ну, старайтчӧны, локтӧны, молодцы. Мен зэв ёна, мен, например, думайта, мый зэв ёна везитӧ, мый вот челядьыс менам татшӧмӧсь деревняас. Я вернусь перелётной птицей, ранним утром постучу я крылом в окно тебе. Я вернусь, чтобы повториться, повториться ещё раз, хоть на миг твоей судьбе.